Tallimanngorninngoqqereerpoq, januaarersuaq naanikuuvoq panimmalu qaammatinngua aallartinnikuulluni. Piffissami kingullermi una ataatsimoorfigeqqisarput qulequtarissavarput. Tassami unnuk manna nipilersuutit tusartitassavut qulequtaqarput Kalaallit Nunaat imaluunniit Kalaallit Nunarput. Kalaallit Nunaat erfalasorput tallimanngorniivoq, alianaarta isiginnaarluarisi. Qilanaartuutigissavarput, ila, qilanaartuutigissavarput. Naa, Nuan, erinnat unnummut takusassatta ilai musikvideonikuunngisaannarmata. Erinniortut imaluunniit qanigisai akuersiteqqaarlugit uagut nammineerluta assitalersornikuuagut. Misigisimagatta unnummut erinarsoqatigiissuartariaqarluta. Tassa alianaassaagut. Unnummut apitussat siulliit nammineerlunga nuannarilluinnartuuakka, HIJ takanna, tassa taakkua tussavaat Kalaallit Nunaat. Silarsuaq alianaat. Imarsuaq sikoraasaa. Seqernup qinngorsimavai. Tarranit titerlugit. Alianaannersaavutit, kusanarnersallutit, allamik nallerneqarsinnaanatik, Kalaallit Nunarput. Ukiullaraangavit qalloriinanngorlutit. Issikkaluaqisoq kialaartuarputit. Alianaannersaavutit, kusanarnersallutit, allamik nallerneqarsinnaanatik, Kalaallit Nunarput. Silarsuaq alianaat. Imarsuaq sikoraasaa. Seqernup qinngorsimavai. Tarranit titerlugit. Alianaannersaavutit, kusanarnersallutit, allamik nallerneqarsinnaanatik, Kalaallit Nunarput. Meqqukkaa. Naa meqqukkaa qullarput. Ingasak HIJ-ikkut aamma Ilulissani appisimaqarmisi nalunngilakka. HIJ-ikkut ingasak qujanarujussuaq alianaarujussuarpusi. Tullia appittussaq aamma ingasassuarpoq. Naneruaq 1984-imi musikvideoliarinikuusaat. Takanna Naneruaq. Tassa illit nammineq nuna, Kalaallit Nuna. Siujumaneqaaq pisuussutaat. Siujumaneqaaq pisuussutaat. Kiapiuna nunanngua ilaa. Kiapiuna inunngorfigisaa. Kalaallit Nuna. Naneruaq kalaallit immaqa minitaqanngingajalluta erinarsorsinnaasarput atorneqareerpoq. Erinnamut taalliortoq erinarsortorlu Niels Platou maanna attaveqarfigissavarput. Haluu, Niels. Haluu. Niels, tassa 1984-imi musikvideoliarsi takoqqammerparput. Qanoq oqaluttuassartaqarpa una erinaq? Aap, oqaluttuassartariva, taamanikkut immiussisartortussaalluta misigisimagama, nunaisamut nersornissummi taassiulaartariaqarlunga taava taamani suliarinikuuara taanna. Nielsi, ukiorpaalunngorput erinaq una taalliariakkit. Eqqaamavigit qanoq misigisimanerlutit taamani taalliarigakkit? Suu, eqqaamanersaavara immaqa, ullaap tungaani taanna sananikuuara imaat kaffisorusaatigalunga imaat 82-imioqqooqaaq. Tassa 1982-imi suliluunniit inunngornngitsunga taalliarinikuuat. Aap. Una kalaallit immaqa amerlanerpaat misigisimavugut una erinaq, uagut aamma piginneqataaffigalugu. Nukinga uuma qanoq misigisarpit? Imaat pingaartumik immaqa taalla pingajuat misigissuseqarfiginerusarpara. Kalaallinut tunnganerugunik. Qanoq? Taava aamma, taamani meeraallutali raatiukkut tusartoqartaratsigit sorsuuttut uagullu maani sorsussanata. Immaqa tamakkua tunngavileeqataasimapput. Kalaaliusugut tassa una erinaq immaqa amerlanerpaasugut erinarsorsinnaavarput. Ilinnut taanna qanoq misiginartarpa, kalaallit amerlasuusugut una erinarsorsinnaagatsigit? Nuannertaqaaq uangaalluni. Nuannarisaqaaq imaat. Aamma ippassaanikkut takusara naalakkersuisut atorpalukkaat tassa nuannaarutigaara. Qiimaallannartarsimassooq? Qanoq? Qiimaallannartarsimassooq? Suu ilaana. Imaat nuannarisorujussuuara aamma, nipilersoraangatta atunngitsoorsinnaannginnatsigu taanna. Inunngitsuaannaratsigu. Tusarnaariat ukiui maluginiassagaangakkit tamarmik erinarsoqataasarpat tassa tusarnaartitsigaangassi? Suu, imaat ingammik, kingulliunerusutigut imaat malugisarpakka, nipilersoraangatta tusarnaartut erinarsoqataalluartartut ingammik naggataavoq. Niels Platou, piffissami kingullermi nunatta tatisimaneqarnerani una erinniat immaqa oqarsinnaavunga nukkaqqerujussuarpoq. Tamanna qanoq malugaajuk? Tassa uatta, pisut nalliukkiartorneranni, sukakkiartorneranni, qanoq naleqqutsiginersoq imaattortarpara. Qanoruna. Takusarpara qanoq naleqquttuliorsimallunga. Taamatut piniartaanngikkaluarlunga immaqa. Tassa januaarimi qeqqata missaani erfalasorput nukigalugu ingerlaaqatigiittoqarpoq. Erinniat Kalaallit Nunarput ingerlaaqatigiinnermi assitalerlugu musikvideoliaraarsi aamma taanna. Maannamullu 41.000 missaariarluni takuneqarsimavoq. Qanoq misigaajuk? Taamatorluaq imaat, qanoruna, ilimaginngikkaluarpara. Kisianni massakkut Facebooki atorneqarnermi, aappaatigut taama, pisullu massakkut eqqarsaatigissagaanni tupigivallaanngilara taamatut imaattoqartarmassuk. Facebooki atorneqartupiloorujussuuvoq. Tassa 1982-imi taalliaralugu oqaatigivat. Taamani taalliarigakku ilimagisimaviuk una erinaq taamatut nuannarineqartiginissaa? Naamik, kisianni imaattoq. Immiussisarfimmi taamanikkut, imaattoq. Immiuteqqaarneraninngaanniit allaanerungaatsiarpoq. Kisianni ajorineqaaq nuannaralugu. Tulluusimaarsimassuutit aat? Suu, tulluusimaalaarpunga. Piffissami tullermi naneruakkut qanoq pilersaaruteqarpisi? Tassa erinniaqaraluarpugut taalliaqarlutalu immiuteriaannarmik aamma ila aallartimilaarniaraluarpoq inuttujunnaarnikuugami. Immaqa piffissami tullermi tusassajunnaarsivarput. Suu, aappi. Aap. Niels Platou, qujanarujussuaq piffissaqarfigilaaratsigut. Qujanaq ilissilu piffissaqarassi. Ai, ajunngikkina. Ilissilu. Mitsimaarfissanngorpoq, yes, Ulrik Kreutzmannip taalliaa erinniaalu Kalaallit Nunaat maanna mitsimaasutigissavarput. Una erinaq musikvideounngisaannarpoq. Kisiat inuttaa akuersiteqqaarlugu aaqqissuisoqarfitsinni nammineerluta assitalersornikuuarput. Mitsumaaqisaa Kalaallit Nunaat! Wuhuu! Aamma uagut kinguaagut. Nunami inuujumaarput. Kinguaariartuaartillugu. Nuann', mitsimaaqalaarluni nuann', tassami aamma tallimanngorneq alianaarluta mitsimaasuugut. Aammami taamak ukioqalernikuugama, mitsumaakujulertalernikuugama. Nå, tullia aamma tusaasassarput, takusassarput, kalaaliussusermik imaannarpoq. 2003-mi angutit nunanut allanut unammisartut Julia Berthelsen aamma Per Berthelsen peqatigalugit nuanniivimmik erinarsornikuupput. Nunanut allanut unammisartut Julia Berthelsen Per Berthelsenimullu appissapput eqqaasitsissutigissavarput una appittussaq. Takissusaa tamaat tassa piginnginnatsigu ujarlersuarnikuugaluarpunga. Nunatsinni håndboldertartut kattuffiat suna tamaat aqqusaarlugu ujarlernikuugaluarpunga nassaatuara maanna. Isiginnaasarput aamma nuanneqigami. Kalaallit Nunaat pillugu takanna. Kissannaq angitinnguujuit erinagissuataarpusi aamma illit Julia Berthelsen. Karl Sivertsen avaqqussinnaanngilarput. Karl Sivertsen alianaarfigissuaasavarput. Una erinaq nammineerluta assitalersornikuuarput. Taamaammat Sinni Tobiassenimut qujarujussuarusuppugut assitaa qajartortoq assitaliussinnaagatsigu. Kammakkit, piareerpisi? Karl Sivertsenip alianaartorujussualerpaatut Kalaallit Nunaat takanna. Sumiikkuttaluunniit ungasissumi angalaartarpugut erinarsorujoorlutalu. Angalaarfissat amerlaqaat nunatsinni aasarissumi paarnanik pukulluni. Avataanilu tusaallugu tukutorpalaaq. Qaqqarsuit akisuasoq. Qimerlorusullugu nunarput Kalaallit Nunaat. Avammut qiviarluni imarsuup nassatai. Ilulissat amerlaqaat. Uumasoorpassuit nuannaraat. Angalaarfissat amerlaqaat nunatsinni. Aasarissumi kigutarnani pukulluni. Avataanilu tusaallugu taateqarpalaaq. Iluliarsuit aserorpaluttut. Nunarput alianaatsutit nuanneqaaq najorlutit. Illoqarfik qimallugu, tupinappariarlugu, tammaarfipput tassaavutit. Kalaallit Nunaat. Kalaallit Nunaat. Nunarpummiuna nuannernerpaarpaaq. Arlaliusimassaagut erinnamut alianaartut ilaa. Tullia aamma nuannersorsuuvoq, taanna erinaq aamma nammineerluta assitalersornikuuarput. Jens Erik Olsenip qiiaminarujussuartumik erinniaataalliaatu Kalaallit Nunaat takanna. Apun nakkartoq qiviarpara kangarpoq. Akisuanera qinngorpoq. Sannersua pinnernera kusanaqaaq. Kusanaqaaq. Jenseeraq Olsenip qiiaamersingaatiarsimassavaatigut inuttaalu maanna oqaluutilerparput. Haluu Jenseeraq. Haluu. Kakkaak taalliat kalaaliulluni pikkunaq isumaqaq taalliarinera qanoq oqaluttuassartaqarpa? Taamani tassa 2010-mi Uummat albumi siulliup immiunnerani, Tusaannga albumi immiunnerani ataasiaq susassaaleqikujullunga studiomiillunga kisimiillunga erinnioriasaarama taava soorlu 2 timer iluani tamaat erinaa piareerami. Taava taallaa assut ulloq taanna Kalaallit Nunaat silagilluinnartilaa suna tamaat ajunngitsoq ulloq taanna. Taava assut inspirationeqarfigalugu Kalaallit Nunaannut assut asannillunga. Tassani suna tamaat flowigissuarluni suna tamaat sukkasuumik taalliarineqapallannikuuvoq taamani. Eqqaamavigit suut misigissutsit piginerlugit taalliarinerani? Tassa tulluusimaarneq, toqqissisimaneq, ituatannik kissalaarneq naak taamani ukiaagaluartoq nillerlunilu kisianni tassa inooriaaseq nunatsinni taanna toqqissisimanartorujussuugami taava taanna iluarusunneq misigalugu taamani taallaq ajornaquteqanngitsumik aporfeqanngivittumik ingerlaannaq taalliarivara. Jenseeraq Olsen, kalaaliunerit sumiinnerillu soormita taama ataqqitigigit? Toqqissisimanarami iluarami suna tamaat ingerlasariaaseq naamik soorunami aporfeqalaartaraluarpunga kisianni aamma immikkuullarittuulluni nunarsuarmut sinneranut immikkuullarittutut inuiulluni inuulluni taanna aamma tulluusimaarnarami qanoq iluarami kalaaliulluni. Jenseeraq, una erinaq saqqummersinnikuuat musikvideonikuunani, uagullu illit akuersiteqqaarlugu musikvideonngortipparput. Qanoq igiviuk takullugu? Nuanneqaaq, erfalasorput tassa takusaqattaaginnaavillugu qalipaatit suna tamaat. Alutornartorujussuuvoq, nuannarisorujussuuvoq aamma tulluartorujussuuvoq tassunga erinama. Jenseeraq, nassuerutigissavara una musikvideo isiginnarakku qullilivunga, misigissutsikka anillapput, meqqik anillapput, oqalunnerinnarnik aamma taamaalivunga, illimmi isiginnaarlugu misigissutsit suut pigivigit? Tassa tulluusimaarnaqaaq, ila massakkut nunarsuarmi pisut, nunatsinnilu pisut sakkortugami aamma qanoq eqqarsaatitut nuanniiginnaavikkami ila ernumalaarneq imaluunniit toqqissisimavallaannginneq taanna nunatsinni uanga misigiuaannagara taanna qanoq iluaalliutigilaaginnaavikkakku taava taanna takulaarlugu aamma massakkut qiiaammerpunga. Takullugu assut tulluusimaarnarpoq iluaqaarlu. Jenseeraq, tassa nammineq oqaatigivat piffissami kingullermi tassa tatisimaneqartugut. Una erinaq ilinnut aamma isumaqarnerulerpa? Assorujuk. Sivisuumik taanna albumi Tornakornanut tusarnaarnikuunnginnakku taanna massakkut aamma malunnalaarami social mediakkut takulaaraanni aamma taanna erinaq soorlu storyminut ikkutillattaasara aamma soorlu qiiammernalaartuaannarpoq, tulluusimaarnarlunilu, imaattoq. Taanna uanga erinniara takullattaaginnaavileqqallunga assigiinngitsunik social mediani ikkunneqaqattaartoq. Nuanneqaaq. Qiiamikujuppunga. Jenseeraq, taamani saqqummersinnikuuat ukiut 15 missaat matuma siorna. Taamani takorloorsimavigit, naa, qullilinngajappunga. Takorloorsimavigit taama erinniat una pissaaneqartigilernissaa? Naamik, tassami malugiuaannaavinnikuuara koncerteqarnata appikkaangatsigu taanna inuit qititeqummoortarpaat tassa, qanoq tulluusimaarlutik nipituumik erinarsoqataajuaannaavinnikuupput taanna malugiuaannarpara kisianni massakkut pisunut taanna taama Immaqa nukinnik tunioraasinnaasutullu sooq pisoq assorujussuaq tulluusimaarnarpoq. Jens Erik, piffissami qaninnermi qanoq pilersaaruteqarpit? Imatut pilersaaruteqarujussuanngilanga kisianni suliaq ingerlarujoorpoq ila ukioq manna uummat albumiliarput Tornaq akornanni ukioq manna 15-iliingami. Taava pilersaaruteqalaakujuppugut kisianni massakkut oqaatigisinnaanngikkallarparput, pilersaarutit suli ingerlammata qanittukkut neriuutigaarput saqqummiussinnaassallugit taakku pilersaarutit. Jens Erik Olsen, qujanarujussuaq nunatsinnut inuiaqatigiinnullu tunniussisimagavit una Erinaq erinniaralugu. Qujanaq ilissilu. Jens Erik Olsen oqaluutereeratsigu maanna musikvideomut allamut saasaagut. Una uagut aamma nammineerluta assitalersornikuuarput. Flødebollitiga, tassami Ole Fleischer maanna appittussanngorpoq. Ole Fleischer, Kalaallit Nunaat takanna. Kalaallit Nunaat kisimiinngilatit, ineriartortuusutit, innuttatit tatigikkit, illornartuutitit paarivaat. Tulluusimaarutigikkit innuttatit makitertut takugakkit, ataqqiuarpaat anaanartik utoqqalisoq aatsaalinuusoq. Kalaallit Nunaat kisimiinngilatit, ineriartortuusutit, innuttatit tatigikkit, illornartuutitit paarivaat. Tulluusimaarutigikkit innuttatit makitertut takugakkit, ataqqiuarpaat anaanartik utoqqalisoq aatsaalinuusoq. Flødebolle! Ole Fleischerinnguup aqaataa imaluunniit uannut aqaataa. Aa, sorliinerpoq. Nå, Kalaallit Nunaat kisimiinngilatimmi tulluusimaarutissaqaqaagummi. Angutinnguit nunanut allanut unammisartut takoreeratsigut arnannguit aamma massakkut takusaqarfigissavarput, takanna. Sapinngilagut sassalerutta. Qununngilagut arsalerutta. Qimalluta unammilerutta. Kalaallit nunarput sinnerlugu. Sumut Arnarluta ilisimavarput. Ilungarluta angorusoqarput. Tamattaalluta siunniutarput. Unammisunut akussalluta. Ajugaarusulluta sassarpugut, sukataartuassavut. Nunarpummi pillugu arsartugut, akersuttuassavugut. Tarneq aamma anersaarsukkappat timini ilungersorluni. Nukinnik pilersitsilissaartoq unitsinneqassanani. Ajugaarusulluta sassarpugut, sukataartuassavugut. Nunarpummi pillugu arsartugut, akersuttuassavugut. Ajugaarusulluta sassarpugut, sukataartuassavugut. Nunarpummi pillugu arsartugut, akersuttuassavugut. Ajugaarusulluta sassarpugut, sukataartuassavugut. Nunarpummi pillugu arsartugut, akersuttuassavugut. Kalaaliunermi una tulluusimaarnartoq ilami allaat kalaallisut oqalulluta erinarsorluta saqqummertaratta. Erfalasorput ukiut 41-ssaat pigisarput unnuk manna takusaqarfigingaatsiareerlugu naggasiisussanngorpugut. Unnuk manna kalaaliunitsinnik qulequtaqarnerput naggaserlugu aamma Issittormiuunitsinnik takusaqassaagut. Qaqortormeeqatinnguujukka Small Town Tines aamma ilaanni Kiantimik taaneqartartut We Are the Arctic qaamaallugu. Tallimanngorpat aallakaatitseqqilerutta alianaaqingaasaagut Small Town Tines, Small Town Kiant, takanna. Breaking down the walls that are between us, we lift our hands up to the sky. We are believers in the courage. In the end, we will all be winners. Every day we repeat, we are getting stronger. Let's raise a fist up to the sky. We have the power.